Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv coj peb sawv daws los mus saib tus nab no no, vim rau qhov tias nws pheej los mus noj noj qe li, tus noob xais thiaj muab ntaus tau coj los tso no na, ib tsoom phooj ywg na. Yog nej leej twg saib txog kuv qhov video no pab nyiam pob taub teg rau kuv thiab na, kuv thiaj li muaj siab tso rau peb sawv daws saib rau hauv YouTube no ua si na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv vam tias nej sawv daws noj qab nyob zoo na. Txhob kov kov. Tsuj na. Nyob qhov twg? Nram Noob Npas nej mus dab tsi nrad thiab? Ai, txhob kov kov ai. Ua cas plig kov kov teg khoob sib kov cas dab. Khiav khiav. Tsuav, cas plig khoob sib nej cas dab na. Ai tsuav ai, pais, tsib pais hauv pais ua moj tsuas tsuas txhob kov kov lawm. Thiab nkawd muaj ua cas no. Ai, ntsuj kov lawm, tsam plig khaub zig koj caj dab koj ai. Tua nab, tua nab tas li nkaus huaj yom, peb tua nab li ntawd li no. Ob tug tus no. Ob tug peb tug. Peb tug. Ntaus ib tug thiab los. Khiav deb, khiav tsam plig nws nti khaub zig los. Tsis tau luag li, khaub zig tiag tiag. Rhiab rhiab nws. Khiav, rhiab nws. Ci nab os, tsis tau pom dua. Dab ceg kus tus nab no. Xyov a. Txhob kov. Poob ntshai. Tseem mus kov tej koj thiab. Tau khu kawm tsis laib ntawd mus kov tej yam tsiaj qias neeg los npaum. Tau khu kawm tsis laib ntawd tseem mus kov nab thiab.